Yén solah Sang Buddha Satwa. Mamitang lugra titiang Ratu Dwagung Istri Palungguh Cokor I Déwa. Né mangkin yén baosang raris ring sajeroning parisolah pidabdab Ida Sang Maraga Buddha. Om Swastiastu. Solah laksana. Inggih. Mamitang lugra titiang Ratu Dwagung Putri Sang Jegég I Déwa. Né mangkin malih titiang purun mapungu atur. Wantah adasa maka kasujatiannyané ring sajeroning parisolah utawi pidabdabé punika. Titi Widi. Dwagung, sarahina-rahina mangdané ta Cokor I Ratu pageh setata ngastawayang kawéntenan Ida Hyang Widi Wasa. Mitra puja Déwa puja. Dikalaning pangastawan I Ratu paridabdabé punika, mangdané setata ngamanggehang sané kabaos mitra puja, déwa pujané punika. Muta yadnya sai sai. Sakéwala sampunang yén I Ratu lempas katekaning sané kabaos buta yadnyané punika mangdané setata seimbang. Ring sang miskin. Punika taler I Ratu mangdane prasida manut ring daging kecapin sastra agama maosang. Lamakane prasida nyen I Ratu madana punia majeng ring wong sane miskin. Nah. Dana punia kaping pitu. Sumangdene Ratu tatas sauninga, tatas tinglas ring daging dasa silane punika, mapan dana puniane punika menggah ring sila sane kaping pitu. Kaping sila lila legawa. Risampune Ratu prasida nagingin makasamene punika, majanten, majanten suka lila ring sajeroning pikayun I Ratune. Ya. Astiti pralina sai. Santukan jagat sekalane puniki nenten ja wenten sane kabaos langgeng. Duh, wenten sane kabaos stiti, pralina, duh, Dewa Ratu Agung, nika, nika sane sandang elingan I Ratu. Bedanipun rikuhan pamargin Siwa. Maka bebedannyane majanten I Ratu sampun tatas sauninga ta makasamennyane. Wantah pamargin Siwane punika sane dahating sengka tur maning rikuh ta antuk I Ratu. Yen solah Sang Buddha Satwa. Mamitang lugra titiang Ratu Dwagung Istri Palungguh Cokor I Dewa. Ne mangkin yen baosan raris ring sajeroning parisolah pidabdab Ida Sang Maraga Buddha. Taler mangkin. Maridabdab sang nglaksanayang budi satuané punika. Sang Buddha maka jatinnyane Ida setata maparidabdab nyuciang angga setata Ida mangening-ngening. Puput manyukla yang manah. Tan ja surud-surud Ida setata raris ngardinin sane kabaos becik, nyuklayang to anggane ring sajeroning pikayunan taler kadi asapunika. Mangastiti widi Tur maning Ida setata pageh dumus rikalaning maparidabdab ngastawayang linggih Ida Hyang Widi Wasa. Miara raga apanurdi. Saha Ida setata miara to angga sarira mangdane setata ning suci nirmala bersih nenten jelempas saking kapatutan. Sapunika wantah puput. Wantah kadi asapunika Ratu Dewagung Istri Palungguh Cokor I Dewa, sampun puput titiang ngrembayang makasaminnyane ring sajeroning pidabdab niamane punika. Raden Dewi ngaku kalah. Rikalaning punika dong Dewa Ratu Agung marasa keselek Ida Diah Anyaswari, majanegan, majanegan nenten ja medal bebaos. Tur maning ne mangkin Ida Diah Anyaswari ngaku raris Ida sampun kaon. Nah. Duh. Sarwa manganjali. Maka di gelis né mangkin Ida Diah Adnyaswari tumedun saking kursi mas maniké punika, ngaturang panganjali ring Dané Wayan Tamtam. Beli bagus. Uduh, mapinaweg, mapinaweg titiang. Beli, beli sanga bagus, Wayan Tamtam beli, iya. Durus Ratu kodag titiang. Di tepengané jani gelah, gelah marasa kalah saja nyén beli. Kapradnyanan beliné rasa tusing sida ta antuk gelah nandingin. Né jani gelah masuk serah kapining beli, kodagan, kodagan tiang beli Wayan Tamtam.